Neprestano si mi u mislima, godinama, svakog vražijeg trenutka, čak i onda kad to nije ni malo fer. Čak i onda kad se čini nemogućim takvo što. Čak i onda kad je nepristojno, kad postaje nepodnošljivo živjeti s tobom u nedrima, a nemati tebe na dohvat rukama. Često se zapitam da li je to fer od mene tako posesivno stisnuti nekoga u srcu, tako žudno ga grliti mislima, tako bolno ga hteti za sebe i unatoč grehu kleti onog što ga tako lako uzima, ne zaslužuje to. Kažeš da skupa je istina. O, da znaš samo kako se ova moja krvavo plaća, ovo ukleto življenje bez tebe, ovo užasno buđenje bez tebe, ova mrtvačka tišina bez tvog glasa, ovo hodanje, hranjenje, pričanje, spavanje žene koja apsolutno ništa ne osjeća, osim potrebe da te ima uz sebe. Godinama hranim i negujem ovu pticu belu, što čeka trenutak mog odlaska. Molim je da što pre stasa u glas koji će me odneti bestraga. Jer ja glumim život od prvog stiha, od trena kad spoznah da u ovom životu ima nas. Ja glumim život, glumim suze, smeh. Svaki moj korak je hod po mukama. Samo je jedna želja živa u meni, sve su ostale preminule, kao da nikad nisu ni postojale. Ti si moja jedina želja, moja jedina nežnost za koju znam. Žena u meni samo tebe priznaje. Majka u meni se majčinstva odrekla, kćer u meni je samoj sebi presudila. Dišem grešnost ove ljubavi svaki dan. I neka me kazni sam Gospod, ako ga i gde ima. 100 put sam se zapitala šta je istina. To je istina. Nek sam grešnica od svih najveća, ne želim pred sobom izreći laž. Samo si mi ti u mislima. A ne umem kazati zašto je tako, pa da pritom ne ispadnem totalni ludak. Jednostavno je tako, kao kiša što pada, kao sneg što veje, kao munja ili grom, kao oluja, mesečina, plima, oseka, kao jutro, kao noć, kao život i kao smrt, kao dah, kao ovaj uzdah što mi se cepa u plućima, kao tvoj korak što me pohodi čim kročim u san. Sama sam sebi postala bezdan tražeć utehu, tražeć pomilovanje za ovo krhko zdanje što mre iz časa u čas, jer treba tebe i treba nas. Probala sam da pobegnem, da nas spasim ovog mog ludila, ali ne može se pobeći od sebe. Ovo je ljubav od koje nema bežanja, ma gde bila ona je sa mnom, deo je mojih molitava za kraj. Jedino što mogu je da te molim za oprost, ako isto ne osjećaš.